Ssalamu ɛlikum. Nhar-a ad ggex ca s-qqan arfis. Iḍra-d ɣari arfis, teɛjib-ayi aṭṭas. Tfekkareɣ min neǧǧa d imeẓyanen, ntett arfis. Arfis ticcart, niɣ arfis g rqeddid, niɣ ina, ruɣ-ayi bu rqeddid. Tfekkareɣ-d arfis ticcart. Teɛjib-aneɣ min neǧǧa d imeẓyanen, di Arif, ǧat tiddi di Arif. Ad acent-d-mleɣ ṭṭariqa, bac ma texsent ad t-teggent, mara ɛemmas wa t-ggint. Kkiɣ cwiṭ n baṭaṭa. Cwiṭ n baṭaṭa, qesseɣ tameẓyant. Ict tameqqrant. Tnayen n ṭumaṭicin timeqqranin. Cwiṭ n lfelfel, ḥit tegg-as ṭṭibt taṣebḥant, tnayen ḥebba n ticcart. Ḥit mara texsent ad teggent un vrai, ca s-qqan, arfis ticcart, teggent-as aṭṭas n ticcart, necc ḥit wi itetten ca yeḥrem mi taf n ticcart u aṭṭas, ggiɣ drus, waɛi tnayen d aṭṭas. Ggiɣ cwiṭ lehrisa, ḥit ra tili cwiṭ n ticcart dayes, rxeṣbar, lmeɛdnus. Bxiɣ ad ggeɣ ca s-qqan, cwiṭ n lxerqum, cwiṭ n lkimun, cwiṭ n lḥabarcan, cwiṭ n lfelfel wa iqisen, cwiṭ n cceṭṭa ḥarect, cwiṭ n tgawzect. Ṣafi, nkumasi ad t-nessew, u days ttaf nessefruri aɣrum, ḥetta ad teww baṭaṭa nessefruri aɣrum, ad as-t-negg. Ṣafi, ggiɣ azyen n rkas n watay, arbaɛ n cceṭṭa ḥarect, u cwiṭ aṭṭas n zzect, cwiṭ wa n zzect, drus n zzect, bac wa d-ittiri ixwer. Ṣafi, ad as-ggeɣ ca s-qqan lebṣel. Ad as-ggeɣ ticcart. Ḥit mara yini yemɣan di Arif, ca s-qqan, ssnen mani arfis. Arfis d aṣebḥan aṭṭas. Cwiṭ, ca s-qqan, lfelfel ad as-ggeɣ. Cwiṭ teɛjib-ayi, ǧǧiɣ tameẓyant. Nhar-a fekkareɣ-d, nniɣ-as ad ggeɣ arfis, akid-cent partagiɣ. Teggent xmi tiri ṣṣmeḍ di rmecta. Iteggen aṭṭas, necc nhar-a iḍra-d ɣari, nniɣ-as nhar-a ad ggeɣ ḥit yuẓa ɣari kulci wa yeɛjib walu, nhar-a illa arfis. Ad as-ggeɣ tisqacat n lmerḥ. Lmerḥ ɛla ḥsab dduq, kul ict mec cḥal i ɣa teg lmerḥ. Ṣafi, cwiṭ. Ṭumaṭic. Lharisa-nni. Maca n Arif xdimen, teggen. Yesbi d aṣebḥan, ccna, mi tesnit tecta uɣrum yuẓɣan, ḥina, iteggen dayes, suɣ aɣrum imendi, tug dayes ccna. Teɛjib-ayi aṭṭas rqeddid dayes. Wara tmun, in ca Allah, ad rqeddid ad yaẓeɣ, mara axer ca n tfuct. Negg rqeddid, ad negg arfis. Ṣafi, tɛerq xas cwiṭ, ad iɛerq cwiṭ, ad as-ggeɣ baṭaṭa. Ṣafi, jjiɣ-t iɛerq cwiṭ, ad as-ggeɣ baṭaṭa, tɛerq cwiṭ, drus n baṭaṭa. Ḥit ad as-ggeɣ aɣrum. Ad as-ggeɣ la sauce, ad as-ggeɣ aɣrum. Ad cwiṭ n baṭaṭa. Ḥit tfekkareɣ-d min neǧǧa d imeẓyanen, neǧǧa ntett arfis di cwiṭ n baṭaṭa, cwiṭ n yinat, aɣrum. Tazdi ṣṣbeḥ, teɛjib-ayi. Xsent ad t-tseyyint, maca n Arif ancien, aqdim. Ggiɣ ca s-qqan ḥabarcan. Ɛla ḥsab dduq, ggiɣ taɣenǧact tameẓyant n cqahwa, mi taɣenǧact ɣari tameẓyant aṭṭas. Ggiɣ ca s-qqan, cwiṭ n tgawzect drust. Felfel wa iqisen. Kaymun. Nneɛneɛ ad ibedder zi ṣṣumya, zi ɣelmi, say aṭṭas. Ṣafi, nhar-a nniɣ-as ad cceɣ arfis, ad cceɣ arfis. In ca Allah ad acent-teɛjeb. Ad as-tfekkarem taqdimt, mi yemɣan di Arif. Ad as-ggeɣ lqeṣbar. Ṣafi, ruḥ ad jjeɣ ad iɛerq mliḥ. Ḥetta ad iɛerq, ksani xaman. Aɣaz naqel. Ṣafi, baṭaṭa-nni nejja-tt, lmerq-nni, ad yem mliḥ. Ṣafi, aqa-yi aɣrum-a nessefruri d ameẓyan. Nessefruri marra d timeẓyanin. Nexs a nejj buṭaṭa, buṭaṭa tefsa f ugwa-nnec, tafat nessasa-nnec. Uca ad as-nfarreɣ di baṭaṭa-nni, ad t-nmélanger dayes, ad t-nejj cwayt, xas wa t-nejji bu ḥtta ad issata, ad ifsi. Ṣafi, qa tɛerq mliḥ. Ara nesɛerq, ṣafi, nitni dayes qaɛ ifsi. Seggxet tinifin. Ra xṣuṣ tgent bu tnifin, tgent ɣir baṭaṭa, wala tgent bu tnifin. Ra s-rniɣ aman. S-rniɣ aman, ad t-jjeɣ xaṭer ḥtta txemmer. Iwa, uca xas nkemmel. Ad nɛqeb ɣer uɣrum-nnes, nkemmel ad t-nessefruri. Ṣafi, ɛla ḥsab mecḥal n yiwdan, ɛla ḥsab mecḥal. Mara aṭas n yiwdan, qa aṭas, mara cwayt drus, ɣict tmaṣumt n uɣrum waya. Ṣafi, nqad. Mara xsent ad ktant ɛawed aɣrum ktar zi baṭaṭa, niɣ baṭaṭa ktar zeg uɣrum, niɣ azin g uzin, uca ggiɣ drus n baṭaṭa, i d as-ggiɣ mec as-qqaren aɣrum. Baṭaṭa-nni tenwa, tinifin, ṣafi. Rniɣ-as aman. Trebbez. Rniɣ-as aman s nneɛma da bac ad as-ggeɣ aɣrum-nni. Nhar-a ggeɣ arfis. Voilà. Xas ad as-yiri cwayt n lejmaq, cwayt, twarant bac ad isew uɣrum-nni, bac wa yetɣimi yuzeɣ. Xas ad as-yiri am wayenni izejjan. Ḥtta aɣrum ad isew rmaq, ṣafi, ad as-nessexsi bac wa ifessi. Ṣafi, ɣa yeswa aman-nnes istata. Ṣafi, xas ad as-nessexsi bac wa ifessi, ḥit aɣrum-nni ɛad dɣya ifessi. Aɣrum imdi taṭṭa, mi wa dɣya ifessi. Ṣafi, aqa-t yenwa. Ṣafi, yenwa ruxa. Iṣbeḥ, wellah, tessnent mecḥal icnan, tmenniɣ ad t-tjerrbent. Ḥit mara wa t-teccint ca, as-tinint yemken aɣrum twarid imélanger ginat, wa yeḥri. Id as-bɣan aṭas, jjint mi tiri tesmeḍ, nec nhar iḍra-d ɣari. Nniɣ-as nec nhar ad cceɣ arfis. Fekkaɣ-d mi ǧǧa di Arif d imeẓyanen. I ca zi mara mut ggint arfis, swa arfis n ticcat, niɣ arfis d rqeddid, niɣ arfis n tadunt yuẓɣen, niɣ. Itas-d iṣbeḥ aṭas. Iḍra-d ɣari nhar-a ad t-cceɣ. Nniɣ-as ad t-ggeɣ akicent, ad t-partagiɣ. Mara t-tseggint s ṭṭariqa-inu, xas tendment ca, cent-iɛjeb aṭas, taṣebḥan aṭas. Nec, personnellement, nec teɛjeb-ayi. Inni qa inni ixerqen di Arif, yemken ɣir ssnen arfis manay-nni. Inni ixerqen da wa ssineɣ. Mara iɛjeb-awem, arum-d xafi. Mara ǧǧet-ten di Arif, niɣ jjmay di commentaire, kulci yid-cent, kulci yid-wem. Tmenniɣ ad cent-teɛjeb s waṭas. Jjent-ayi like, mara iɛjeb-acent, mara wa cent-teɛjib ɛawed kif kif, nadi qa wa cent-teɛjib. Ar twara nneɣni, ncallah, tmenniɣ ad t-tseyyint, tmenniɣ qa aqa-kent mliḥ, yalla beslama.